Glava 3. A ovo sú synovi Davidovi, koji mu se rodiše u Hebronu. Prvenac Amnon od Ahinoeme Jezrahelianke, drugi Daniel od Abigajile Karbelke, treči Absalon, syn Mahe, kčeri Tolmaja, cara Gesurskoga, četvrti Adonija, syn Agitim, peti safatija od Abitale, šesti Jetrahem od Egležene Njegove. šest mu se rodi u Hebronu, gdje carova sedam godina i šest mjeseci, a trideset i tri carova u Jeruzalemu. A ovi mu se rodiše u Jeruzalemu. Sima i Sobab i Natan i Salamun, četiri od Becabejek kćeri Amijelove. I Jebar i Elizama i Elifalet, i Noge i Mefeg i Jafija, i Elizama i Elijade i Elifelet. Devet. Sve sinovi Davidovi, osím synova inoča njegovih, i osim tamare sestre njihove. A syn Salamunov bieše Roboam, a njegov syn Abia, a njegov syn Aza, a njegov syn Jozafat. A njegov syn Joram, a njegov syn Ohozia, a njegov syn Joas. A njegov syn Amazia, a njegov syn Azaria, a njegov syn Joatam. A njegov syn Ahaz, a njegov syn Ezechia, a njegov syn Manasia a jeho syn Amon a jeho syn Jozia. A synovi jozini, prvenac Johanan, druhý Joakim, treči Sedecia, četvrti Selum. A synovi Joakimovi, Jehonia syn mu i jeho syn Sedecia. A synovi Jehonia súžňa, Salatiel syn mu. A negovi synovi Melchiram i Fadaja i Senezer je Sama i Nadabia. A synovi Fadajiny, Zorobabel i Semej a synovi Zorobabelovi, Mozolam i Hanania i sestra im Salomita. A synovi Mozolamovi, Hazaban i Ohol i Barachia i Hazadia, i Jozab Hezet, pet. A synovi Hananini, Faltia i Jezeja, synovi Rafaini, synovi Arnanovi, synovi Obdijini, synovi Sehenijini. a sinovi Sehenijini, Semeja i sinovi Semejini, Hatus i Jegal i Barja i Narja i Safat šest. I sinovi Narijini, Elioenej i Ezehija i Ezrikam tri. A sinovi Elioenajevi, Oduja i Elijazub i Feleja i Akub i Johanan i Dalaja i Ananije sedam.